Okay, let's continue. This is example database called gallery. These are the ERD diagram of these tables. Okay, as you can see here, the relationship one to many بالمايكروسوفت اس كيو ال database ال1 هي مفتاح وهذه من، وبنكبس على الريليشن شيب. اوكي، ونعمل رايت كليك بروبرتيز على الريليشن شيب. من هون بنعرف الريليشن شيب اذا مين برايمري كي ومين الفورن كي. اوكي، وهون ببين معنا اذا لاحظتوا هون فورن كي بين هو تو تيبلز عم نحكي هلا هون بالكاتيجوري وكاتيجوري موديل. اوكي، عندنا الفورن كي هو الكاتيجوري اي دي من تيبل كاتيجوري موديل، البرايمري بالكاتيجوري والاي دي تبعته، يعني هون الاي دي مع الكاتيجوري اي دي. اوكي، ف هون في شويه كونسترين انفورس فور ريبليكيشن يس كذا. هون اللي حكينا عنها كاسكيدنج ديليت رول وابديت رول اون كاسكيد. هون عاملين نحن نو اكشن. اوكي، بس فينا نعمل اذا محينا كاتيجوري يمحي الموديل تبعه، فينا نقول على الديليت رول نحطها يس. فينا نحطها هون كاسكيد او نال. الكاسكيد يعني يس، الكاسكيد معناتها يس او نال. اذا محينا كاتيجوري ينحط هون بالكاتيجوري موديل هون محل كاتيجوري اي دي هذا الفورن كي ينحط نال او يمحيها. فانا هون بهالداتا بيز تركت نو اكشن بين هون تو تيبلز. في كم تيبلز ما عمل كاسكيدنج رولز لانه صراحه الزبون مش فاهمين شو بده بهالشغلات، تركتها يعبيها مثل ما بده. اوكي، بالابديت نفس الشيء بين هون تو تيبلز. هون بس نشوف اول شيء فرجيكم كم تيبل هن. هول التيبلز بهالداتابيز فينا نعمل زوم. شوفون هو ريليشن شيب بين بعضهم. في ريليشن شيب في هون اكثر شيء بتشوفه بالانفويسز. هذا الماني ماني تو ماني تيبل، هذا هو الماني تو ماني تيبلز. شوف كم اتريبيوتس هون. كيف نفصل هول الاتريبيوتس 1 تو 1، نعمل 1 تو 1. اوكي، كيفيه اعمل هيك؟ اوكي، في نالز هون انا عامل خطا في نالز. اوكي، في نالز بس عارف فيهم خطا فيها نالز فاليوز. هون الاتريبيوت حفرجيكم بس الفكره شو هن. هيدا هي سيلز 1 تو ماني. هون في كذا 1 تو ماني، في له كذا اتريبيوتس، في كثير تيبلز 1 تو ماني 1 تو ماني هون. فهون في اتريبيوتس كثيره منا اساسيه، يعني فيها تكون 0 اور 1 فاليو اوبشنال حسب نوع هذا جاليري. كنبايه تخت مع ازاز وبلا ازاز، مع حديد بلا حديد، نوع الخشب وات ايفر. ففي احتمال يكون نان، في احتمال يكون في معلومات. فللاسف فيه نالز. هذا هون في نالز كثير. كان فيه هول البروبرتيز تبع هذا الايتم كله شيله حطه 1 تو 1 تيبل. في اعمله كنت هيك، بس كنت عامله هيك اول مره انا عم بعمل ريبورتس صادفني مشاكل وصار بطيء الريبورتس. اوكي، فرجعت وحدتهم ودخلتهم بالبعض. فهذا اكزامبل، هذا ماني تو ماني تيبلز بين هون اجر الكنبايه وات ايفر، وفي هون تحت الكالرز والالوان او الموديل، شو موديل هذه الكنبايه، لهم اسامي وغيرها وغيرها وغيرها. اوكي، فهيدا حتى فتنا بالاكاونتنج في بيرشيز وفي اكاونتنج وفي تيبل لحاله. هيدا السكيورتي تيبل يلي بنحط بقلبه السيريال نمبر تبع الهارد ديسك مع المذر بورد حتى البرنامج ما ينسرق. في هاش فانكشن، عاملين فيها هاش فانكشن بنعبيها هون. فحفرجيكم بقلب التيبلز. هون في بالتيبلز ماي كلاينتس. هلا فرجيكم هذا هولي
يلي هيدا الهاش نمبر، هذا كود بيطلع انكريبتد كود، هذا ماذر بورد مع هارد ديسك. اوكي، حاطين رابطين نحن المذر بورد مع الهارد ديسك، بيطلع معنا هذا الكود. في حال هذا السوفت وير تبعنا اخذوا حدا عملوا كوبي بيست وشغلوا، حيعمل ريدنج للمذر بورد سيريال نمبر، ما حيفتح، ما بيفتح. اوكي، ما راح يفتح. في كود هلا بنفرجيكم عليه. فهذا الداتابيز هو اس كيو ال سيرفر مثل ما شايفين. في عندنا اكاونتنج ليفلز، هول تبع الماليه لبنان. هو اخذوا معي شغل، هو لحالهم 3 اشهر، 5 تيبل اخذوا معي 3 اشهر لفهمت ماليه لبنان كيف تشتغل، لقدرت ربطها بالمحاسبه بقلب هذا. اوكي، هذا بعتبر انا بهذا البرنامج هو احسن برنامج انا عامله، لانه عم مدخل له اكاونتنج. كل البرامج اللي عملهم مش ما فيهم اكاونتنج ك ترايل بالانس داتا شيت، بالانس داتا شيت لوزاره الماليه بلبنان يعني. اوكي، هذا اول برنامج بعمله للماليه لبنان. كله في اكيد في اكاونتنج هذاك انه اوت وفات مصاري وظهر مصاري، بس ما فيك تقدمهم برنامج ما بيعترف فيه محاسبيا للماليه، فبيبيع رخيص. بس البرامج اللي فيها فول اكاونتنج للماليه بينباع دوبل واغلى. اوكي، فهذا تيبل عملناه هون. هلا نحن بحاله فيرجن 3 مع الزبون. اوكي، قلنا 3 اشهر 4 اشهر، هلا ها خامس شهر من راس السنه، 5 اشهر. اوكي، هلا فيرجن 3 معه شو عنده تعديلات، تطلع فيرجن 4 فيرجن 5. العامل الانترفيس انا هي اكسس. عامل الباسورد هون رجعت. اوبس، شو اللي صار؟ غيرت الداتابيز. اوبس، فوت على الفيرجن 2 لك. ها، اوبس، مغير الداتابيز انا لك. اوكي، بدي افرجيكم. خلص ماشي. هون علق. هلا ما حيفتح، ما راح يفتح. فتح فتح، بس فتح ولا داتابيز كونكشن. هون اس كيو ال، هول عملنا او دي بي سي ريليشن شيب. اوكي، بعمل رايت كليك عليها، هول بنعمل ريفرش لينك. اوكي، هون سيلز انفويس. هذه ماني تو ماني تيبل، شوفوها كيف تطلع. هيدي اللي فوق التيبل الاولاني، وهيدا الداتا شيت جوا، هون التيبل اللي جوا هيدا الاوردر تيبل، او اللي اسمه سب سيلز او سيلز ديتيلز، يلي بنقي فيه الايتم وبيطلع. هلا ما في كونكشن داتابيز، غيرت انا بالداتابيز ما غيرت بالكود هون. اوكي، بيطلع معلومات عنه وات ايفر، ريدي ديليفرد ريتيرنز. هون بيطلع اسعار، سب توتال، ديسكاونت، افتر ديسكاونت، الفات والتوتال والبالانس تبع هذا الزبون بنقيه فوق. ففينا ننقي هون زبون. اوكي، وبيطلع سيف اخشي برنت وفابريكيشن للتصنيع. فهيدا اللي جوا هون ماني تو ماني تيبل، اللي برا لا. فهذا تيبل انفويس جواته انفويس ديتيلز هون جوا. اوكي، ونعمل ديليت وغيره وغيره. وفايتين نحن هون اكاونتنج. اوكي، بس هلا حيطلب، يمكن حيطلب اشياء كثير هلا هون. اوكي، فالفكره عملوا اكسس لانه كذا، وفي ريبورتس هون. الريبورتس عملوا دايناميك ريبورتس لحيلا كاستمر اكزامبل، كاستمر 1 اكزامبل عمل له ريبورتس، مش ماخذ، مش مفوتر عليه شيء. اوكي، اول تشيكس، شو في تشيكات طالعه وفايته وكذا فروم توداي. اوكي، بعده البرنامج هلا اندر تيست مع الزبون، عم يدخل فيه داتا. هو انا ما عندي داتا كثير هون، اعطيته الفيرجن 3 بس شلت له الباسورد، اعطيته اياه شلت له الباسورد. اوكي، عم بيعمل داتا انتري، شو عنده مشاكل او شو بده تعديلات بيرجع لي اياه، برجع له مظبط. فالفكره عم فرجيكم، بس بدي افرجيكم بعد شغله صغيره.
اوكي راح فيه كاتب قلبه كود في بي كود، كاتب قلبه في بي اي كود، واف ولوب وكذا. اوكي بس هذه فكره صغيره، بس للاسف ما مشي، انا غيرته ما عادش غيرت. طيب هلا حنفوت على يوتيوب، فيديو يوتيوب كثير حلو. في بقلبه 4 examples. So I need to create something on the computer to hold some. لحظة يلا. اوكي هذا اللينك حاعطيكم اياه كثير حلو، هو 15 minutes بس شرحهم بطريقة حلوة وسلسة. حنفوت معه وحوقف بمحلات معينة ونمشي نحن وياكم. اوكي هلا الانترودكشن حتكون ريبيتيشن عن اشياء حكيتها قبل شوي، بس كمان ريبيتيشن بفوت بذهنكم اكثر. اوكي Information for my job. It needs to hold the contact info for each employee and all of the projects they. سوري سامعين الصوت تبع الفيديو؟ الو سامعين. سامعين الصوت؟ اوكي اوكي هلا بالنص بوقف الصوت وبنحكي بلا صوت، بس هون في البدايه كثير حلوه، اسمعوها 5 دقائق بس، بدايه اقل شوي، ملخص عن الداتابيز بشكل عام. I'm not sure how to do this. How do I put information from each part together so I can find it? Well, it sounds like you need to create a database. A database is an organized collection of data ideal for storing and retrieving information. Which means It's a bunch of tables that hold all of your information, but they are linked, so you don't get a lot of duplicate كتير data. واطي الصوت This بس. makes it easier to find your information later Sorry? because you can do a search for the data. الصوت كتير واطي. هيك نعلي، يعني انا معليه على الاخر هون وعلى الاخر هون، عم بيوصل عندكم كثير واضح، حتى نشوف على الزوم. لحظه نعمل بوز تبعه. اوكي But how am I supposed to make one of them? It sounds really difficult. Actually, the most difficult part is figuring out where the data needs to go. But you can make this step a lot easier by creating a diagram beforehand. What kind of diagram are we talking about? I would recommend an ERD, that is, an entity relationship diagram. It separates the information you need for each table and shows how the tables link together. I like it because it's a great way to see the overall design of a database. Sounds good. Where do we start? Well, first you need to know some basic terminology used by professionals when they are talking about databases and diagrams. Some of the common terms used are entities, attributes, relationships, and cardinality. Cardinality? I thought that was a baseball team. You're going to have to explain those a little bit more. I will, but first let's figure out all of the things I need to teach you. Before we start working on your database for work, I am going to walk you through a similar database for education. I will explain what an ER diagram is, as well as the parts and purpose of it. I will also explain how you can apply business rules in the design of an ER diagram. Then we will go back and apply this new knowledge to your business situation. I guess I should pay attention. To start off, an entity relationship diagram, or ERD, is a graphical representation of the data requirements for a database. Meaning? Meaning that it takes all of the parts of a database and puts them in a box and line form. There are 5 major parts to an ERD: entities, attributes, primary keys, relationships, and cardinality. Yeah, I think you mentioned those. Those parts will be used to create the ERD. Then the diagram acts like blueprints for a building. You simply take the parts of the diagram and turn them into parts of the database. The final diagram should look kind of like this. Now to explain those parts. First, we have entities. An entity represents a person, place, or thing you want to track in a database. In this example, student. This will become a table in the database. So you're saying a student is an entity? Kind of. Student is more of a container which will hold many students. Entity basically means that all of the things that are like a student will be grouped together under student. So there will be this table of students. Yes. Each occurrence of this entity is an entity instance. This will become each record or row in a table. Oh, so this is like each individual student. A single student is an instance of the entity student. Yeah, you've got the idea. Now we have attributes.
An attribute describes various characteristics about an individual entity. These will become the columns in the table. Wait, it does what? Well, it tells us more about the entities. Each of those students now has a first name. The first name is an attribute because it tells us more about each instance of student. So each individual student has a first name. Got it. Yes, but it is important to note that these attributes can be unique to each student, but they don't have to be, meaning that each student can have their own name, but if there are two students with the same first name, it is still okay. That makes sense. Good, because that brings us to the next part, primary keys. A primary key is an attribute or group of attributes that uniquely identifies an instance of the entity. Slow down. It's an attribute that identifies what? Remember how I said that attributes don't have to be unique to each student? Well, a primary key is like a special attribute that must be unique. A primary key will uniquely identify each instance, or make it so that no two rows will have the same value for that attribute. I think I understand. So at first the students only had first names, but if two of them had the same first name, it would be confusing and they might get mixed up. But now you added student ID, which means that no two students have the same number. Yeah, you've got the idea. Keep in mind that sometimes you need more than one attribute to make each instance unique. In those cases, you need to use a composite key, but we'll explain that one more when we get to business rules. Sometimes you need a composite key instead of a primary key. Got it. All right, now that each of our students has their own unique student ID, we can start forming relationships. Relationships? Are they going to hold hands? Not that kind of relationship. A relationship describes how one or more entities interact with each other. Usually this is described with a verb. We're going to create a link between the entity student and the entity phone number, so that when we create the database, we can easily find the contact information for each student instead of filtering through rows of numbers. Sounds beneficial. How do we do this exactly? In the diagram we're working with now, we are going to show the association between student and phone number using a verb. A student has a phone number. Seems pretty straightforward. Just draw a line between entities showing they are connected through a relationship. Yes. However, relationships can be between two instances of entities, or maybe a lot of instances, or maybe you don't even need an instance. This complex idea is explained through cardinality. Oh, so we're not going to a sporting event? Sorry to disappoint. Moving on. Cardinality is the count of instances that are allowed or are necessary between entity relationships. Okay, that one is a little hard to grasp. Let me simplify then. Remember how entities will be tables, and an instance of the entity is a row in the table? Cardinality just tells us how many rows we need from one table before we can link it to another table. So let's go back to our student phone number relationship. A student can have 0, 1, or multiple phone numbers, right? But each phone number must belong to a student. yeah, I can see why you wouldn't want to have a phone number in the database unless it belongs to a student. Exactly. Now, cardinality is broken down into two parts, minimum and maximum. Minimum cardinality represents the minimum number of instances that are required in the relationship, and maximum cardinality represents the maximum number of instances that are allowed. Wait, so the types of cardinality are what? Minimum tells us the fewest number of rows we need for a relationship, and maximum tells us we cannot exceed a certain number of rows in our relationship. An easy way to represent cardinality on a diagram is through crow's foot notation. Crow's foot? You mean like the bird? It kind of looks like its foot at least. There are 4 different ways to represent cardinality using crow's foot notation. One mandatory means that you must have at least one and only one instance. Many mandatory means that you must have at least one, but you can have several instances. One optional means that you don't have to have an instance, but if you do, you can only have one. Many optional means that you don't have to have an instance, but if you do, there is not a limit on how many instances you can have. So the mandatory versus optional refers to the minimum, and the one versus many refers to the maximum? That's right. Now that you know some of the terminology and parts of an ERD, let's see if we can combine them with business rules to see how they influence the diagram. اوكي انتوا بعدكم معي هلا صبايا يا شباب. دكتور. اوكي كثير منيح. هلا ركزوا منيح يا دكتور على معك. ركزوا منيح هلا كانوا 7 دقائق ونص ريفرش كل اللي حكيناهم قبل شوي. اوكي حدا عنده سؤال فيهم؟ هلا جاي البزنس رولز 4. اوكي وركزوا على الماني تو ماني تيبلز كيف تنقسم. هون جرافيكالي كيف عملوهم اشتغلوا هون حيمكن اوقف شوي واسالكم ونسال. اوكي
فبعد في 7 دقائق بس يمكن ياخذوا معنا اكثر شوي من 7 دقائق. اوكي، وفي هون شويه كويز، شويه اسئله مع سوليوشنز اذا هالحاله شو معناتها وهالحاله شو معناتها. اوكي، فبليز ركزوا منيح هون، هن 4 اكزامبلز هلا بس كثير مفيدين، كثير مفيدين. يلا. A student can have 0, 1, or several telephone numbers. They may or may not have a telephone number. How to apply this to an ERD? Create a student entity and a separate phone entity. Then create a one-to-many relationship from the student to phone number. This means that one student can have many phone numbers. Then show optional versus mandatory. It is optional for a student to have a phone number. However, it is mandatory that a phone number is connected to a student. Student A graduates from a university, moves out of the country, and cancels her phone service. A year later, student B moves from out of state to that same university. When she signs up for a new phone service, she is assigned the same phone number that student A had canceled. Now there are 2 different students with the same phone number. How to apply this to an ERD? As a rule, the primary key must be unique and can only appear once in an entity. If the phone number alone is used as the primary key, it can only be used once, and you will get an error if you try to use it for another student. If you use the student ID alone as the primary key, you will only be able to have one phone number per student. To solve this issue, you will need to use a composite primary key. This uses a combination of student ID and phone number to create a unique identifier. اوكي، حنرجع شوي. اوكي، شوف هذا الاكزامبل. لما اول شيء عملنا هون one student has 0 phone number or many phone numbers. اوكي، فلما عملت بهالطريقه طلعوا Means that مني one student can have many phone numbers. وفي Then show 0 optional versus mandatory. 0 يا 0 هيدي الاو يعني 0 phone numbers or many phone numbers. لاحظوا منيح هون هيدي الانتيتي اسمها student فوق، جواتها حاطين student ID as a primary key هون. لاحظوا هون الفون نمبر انتيتي او التيبل فيه composite primary key، في 2 primary key. اوكي، فينا كنا نعمل اذا حابين هي اوبشنال 2 primary key هون. شو السبب؟ شرحته بالاكزامبل يلي جاي هلا وراها. كثير مهمه هيدي كاكزامبل، انه اذا عندنا هالحاله كيف نحلها بكومبوزيت برايمري كي. ما عندنا هون ماني تو ماني تيبل وما عندنا ماني تو ماني تيبل، هي بتشبه ماني تو ماني تيبل بس ما عندنا اياها. ففي احتمال يكون البرايمري كي عنده 2 برايمري كي، يعني هون في كومبوزيت برايمري كي 2. ليه 2؟ لانه في اكزامبل شوفوه وين هذا الاكزامبل. It is optional for a student to have a phone number. However, it is mandatory that a phone number is connected to a student. Student A graduates from a university, moves out of the country, and cancels her phone service. A year later, student B moves from out of state to that same university. When she signs up for a new phone service, she is assigned the same phone number that student A had canceled. اوكي، لاحظوا هون فرجونا انه تخرج طالب كان عنده رقم تليفون ببلد معين وراح سافر على غير بلد والرقم التليفون انلغى. اجى تلميذ ثاني من غير بلد وات وتسجل بالجامعه واخذ نفس رقم التليفون. فتفاديا انه هذا رقم التليفون، لانه اذا برايمري كي كنا حاطين بالتيبل الفون، اذا بس كنا حاطين الفون اي دي او فون نمبر هو البرايمري كي لحاله ما كانت تزبط هالحاله، لانه بتصير برايمري كي ممنوع ينعاد مع نفس التلميذ. بسبب انه نفس رقم التليفون في يكون لتلميذين بس اذا واحد فل والثاني اجى، هون مضطرين نحط 2 برايمري كي، ستودنت اي دي مع الفون اي دي او فون نمبر. هول الاثنين ممنوع يتكرروا، بس وحده منهم فيها تتكرر. يعني ستودنت اي دي في يتكرر مع غير رقم تليفون لحاله، الرقم التليفون في يتكرر لكذا تلميذ اذا حابين بهالطريقه الكانسل. اوكي، فكرمال هيك نحط هيدي الرول. Now there are 2 different students with the same phone number. How to apply this to an ERD? As a rule, the primary key must be unique and can only appear once and only be able to have one. Okay. At any given time, a student. اوكي، هذا اكزامبل رقم 3، انتبهوا منيح عليه.
can either be an undergraduate student or a graduate student. They can also be at one time an undergraduate student and then become a graduate student. Depending on the type of student they are, we need to collect specific information that applies only to that type of student. How to apply this to an ERD? We need to create 3 separate entities: students, undergraduate, and graduate. The student entity will hold the information that is common to both types of students, such as names, addresses, etc. The undergraduate entity will hold the data that is only applicable to undergraduate students, such as the high school they graduated from and their high school GPA. The graduate entity will hold the information that is only applicable to the graduate students, such as the undergraduate university, major, and undergraduate GPA. This will allow you to track information that is specific to a type of student without taking up extra space for the students this rule doesn't apply to. اوكي اوكي واضحه هيدي الاكزامبل. هيدي 1 to many. اوكي اذا ملاحظينها 1 student عنده انفورميشن على الاندر جراد اللي كان عم يشتغل فيها. كان لما فتوا جامعه انتم كنتوا بمدرسه هاي سكول، شو الجي بي اي تبعكم. اوكي انحطت بتيبل لحالها. لما تخرجتوا كبكالوريوس اوف انجينير حابين تفوتوا ماستر او بي اتش دي، فانخلق تيبل ثاني اسمه جراديويت ستودنت اي دي. هون البرايمري كي هو ذاته. برايمري كي هون ستودنت اي دي، وهون برايمري كي هو ستودنت اي دي اذا ملاحظين. اوكي فورن كي او برايمري كي. فاتقسموا 2 ليه؟ تفاديا اذا انتم تخرجتوا ما بدكم تكفوا ماستر وبي اتش دي، حتى ما يصير في نالز. يعني كان فينا نحط نحن الهاي سكول وهاي سكول جي بي اي بقلب التيبل ستودنت، فينا نحط اليونيفرسيتي والاندر جراد ميجر هول كمان بالهون بنفس التيبل. يعني فينا نجمع هول الاتريبيوتس بنفس التيبل، بس هون شو بصير عندنا؟ نالز فاليو. فاذا حدا منكم ما كفى بي اتش دي فبتضلها هيدي الجراديويت هون او الهاي سكول وات ايفر نالز، ما تكفى بي اتش دي. اوكي تفاديا للنالز قسموهم 3 تيبلز. يعني تيبل واحد انقسم ل3 تيبل. اذا انت مخرج من كذا هاي سكول او تخرجت من جامعه وطالع تكون فيت بي اتش دي، فبكون هالداتا ثابته ما فيها نالز، وها اوبشنال صارت فيها زيرو يعني اوبشنال، فيها تكون فيها ما تكون. هذا تفاديا لهذا الشيء. يلا هذا اهم وحده. One student can take many courses, and at the same time, one course can be taken by many students. This is determined during registration. How to apply this to an ERD? You need to create a many-to-many relationship. If you were to try and express a many-to-many relationship using only 2 tables, you would get an error message. This is impossible. The way to properly create a many-to-many relationship is by using a bridge table, creating a one-to-many relationship between each main table and the bridge table. When we introduce a bridge table, in this case, the registration table, we can combine the data from both tables while still keeping it organized and uniquely identified. Now let's see if you can apply this knowledge to your business situation. اوكي وضحت الماني تو ماني تيبل؟ واضحه؟ شباب صبايا واضحه؟ ايه واضحه. كثير منيح. هلا اكزامبلز، هول كذا اكزامبلز حنفوت فيهم. اوكي هذا ماشي عم بيعيدوا الكلام هون في اكزامبلز. هون حنوقف للصوت ونشتغل فيها نحن. اوكي في اكزامبلز هلا هون. اوكي كويز اسئله ونحن حنجاوب. هون سؤال: an employee can have 0, 1 or several telephone numbers. They may or may not have a telephone number. Okay. 2 solutions. أي هي الكوركت؟ A أو B. diagram A أو diagram B. هعمل لها pause. يلا خلينا نناقش سوا. employee عنده 0 or many numbers telephone numbers. أي diagram هو اللي صح؟ B. البي. One employee has 0 or many phone numbers. هيدا البي. في حدا هون غلط. هون نحط one telephone number
لماني امبلوي هذا شيء طبيعي غلط. اوكي فالبي. اوكي اوكي هلا السؤال الثاني question number 2. There are a finite number of phone numbers combinations that exist. Over time, different employees can have the same phone number each at a different time. تنشوف A B C. هنوقف. اوكي يلا. There are a finite number of phone numbers combinations that exist. انت بحيلا بلد، سافرت من البلد، حرقت رقمك، اجى غيرك اخذه. اجى غيرك اخذ هالرقم. فالماني تو ماني تيبلز او وات ايفر، ما حنقول ماني تو ماني، لا التيبلز اي الصح، الاي بي او سي. يعني تيبل فون نمبر بيكون في برايمري كي امبلوي اي دي، او برايمري كيز هن فون نمبر وامبلوي اي دي، او بس فون نمبر. B. برافو بي. بي بما انه رقم التليفون حياخذه شخص ثاني، ممنوع يكون فون نمبر هو برايمري كي، ممنوع يعطيه لشخص ثاني. او بما انه الفون نمبر حيروح لشخص ثاني، اذا ربطنا امبلوي اي دي مستحيل شخص ثاني ياخده، يعني ربط هذا رقم التليفون بهذا الشخص. يعني اذا هذا الشخص راح مات سافر، هذا الرقم صار له على طول، ما بينعطى لغيره، فاكيد الاي لا. وهذا الرقم اوكي كمان لا، فهي بتكون برايمري كي في الفون نمبر مع امبلوي اي دي. يعني الفون نمبر هو برايمري كي بلس اند مع الامبلوي اي دي هو برايمري كي. الاثنين مع بعضهم ممنوع يتكرروا، وحده منهم فيها تتكرر. يعني رقم تليفون فيه ياخذوا اثنين، اوكي، والامبلوي فيه ياخذ كذا رقم تليفون، بينما ممنوع يتكرروا مع بعض هن الفون نمبر مع الامبلوي اي دي. فاذا اجى شخص ثاني اخذ هذا رقم تليفون، بس الشخص الثاني عنده امبلوي اي دي بيختلف، بطل الدوبليكيشن، لانه الامبلوي اي دي منا ذا سيم، غير رقم بحق له شخص ثاني ياخذ نفس الرقم، بس من بعد ما يكون هذاك لغي. يعني البي، فالبي هو الجواب الصح. اوكي هلا في اكزامبل ماني تو ماني انتبهوا له كمان، مختلف عن المرق قبله. فبالفاينل حجيب لكم شيء مثل هيك. حبيت طريقه الاسئله، شو رايكم؟ اوكي رول 3 هون employee can be paid either hourly or by a yearly salary. Depending on how they are paid, we need to collect specific information that applies only to that type of employee. هلا هون المعاش في يقبض شهري سنوي او hourly. اوكي اي دايجرام هلا هنشوفهم هن الصح، A او B. يلا قولوا لي اي دايجرام A او B؟ الاي. ليه الاي؟ ليه الاي؟ لانه في اور. بس يكون في اور انتبهوا لها منيح، بس يكون في اور بنعمل سبليتنج للتيبلز، نعمل اور ياها ياها. الاور يعني في نال، الاور في نال. اذا حطينا هول الاتريبيوتس هون، وحده منهم حتتعبى والثانيه حتكون نال، ما حتتعبى. النال يعني في خطا، في خطا، نلغي النال، نعمل سبليتنج لهول الاتريبيوتس للتو تيبلز. الاور بطل في نال هون وبطل في نال هون، هيك بنحل مشكله النال. واضحه؟ اخر سؤال حنحله بسرعه، عندنا 1.5 minutes. اخر رول نمبر 4 هو اخر شيء، هذا many to many. An employee can be assigned to many projects. However, a single project can have multiple employees assigned to it. Many to many. Okay, many to many
يلا ننهي هون. اوكي ماني تو ماني واضحه ماني تو ماني اكيد ما بنستعمل دايركتلي ماني تو ماني، هذه غلط تعطينا انفينيت ايرورز وغيرها. اكيد ماني تو ماني بنخلق تيبل جديد، بريدج تيبل سموه، بريدج تيبل او تمبروري تيبل، وبنحط اثنين برايمري كيز، الامبلوي اي دي والبروجكت اي دي بنحطوا هن كومبوزيت برايمري كيز، والاساينمنت او الاتريبيوتس تبع البروجكت نفسه يلي خصه بهالامبلوي، يعني الديت تبعه، كوست، الاماونت، هذا البروجكت قد ايه بده مصاري، قد ايه بده وقت يخلص، باي فيز، وات ايفر. اوكي فاكيد بهالطريقه. اوكي هيك ونحن خلصنا. حدا عنده اي سؤال؟ اوكي حابين تفوتوا سيشن رابعه؟